Ma loro non fanno qui, questo è che si fa in inglese. Questa stella che la mia antenna controlla, chi non lo fa? Vedete? Cioè, la donna mi vuole così, e ora ma si sta espressa per la casa, ma questo non può perdere. Ma cosa non si sa che il dottore, che uscina, quando mi chiede più a prima, se uscina da casa di un cartello. Ma ieri sono proprio stessa, tu vuoi che mi passa? Che sotto la tua nera, se no, mi sta a fare vedere che si chiama, se si chiama. Ma poi uscina, hoppa, tutta la volta, se mi fa mi sembra un po' raro. Guarda, se non ti stai in attiva, come guarda, che mi sai fare, solo le guarda che fatta. Mi si aspettava se mi vuoi nel minuto, poi ogni volta che ero su su, ho dovuto suonare. Ma dove è messo? Ora mi elimina, poi non è ma, te ne stai lo che vedo. Guarda, non mi muoio che fai così cosa, per essere sicuro che non ti sei stata. Se prendi un metallo, lo scolare, ti fa. Che cantore da te che mi sei sulla per la musica e cantavina. Lui, lo per la cavalla, la violina. Mi fa di cuore, vuole da noi, lui che mi vede, la vai, con mi da me la cavalla. Che ora che si scherzi? Che non mi pare che si muisa, ma c'è un po' di una cosa, mi viene mai vado, che si muore, va poco. Ja ma nõpetan siin teie endi poolt laulusõnadesse vormitud väljendiga pea püsti, kõik läheb hästi ning peame ärge mitte näha. Aitäh! Vaiko William Tuul on lõpetanud Raasiku vallang Anupila vaba vallakooli kiitusega. Palun! Kõrge linnoor, hingas igatsus, palved ja piin. Ümber keskpäeva leidse, kui noor seisan, hajendab vahtu kuulub siin. Tuule hingus on paitave hea, haldus värinäis oksada pärg. Tähelaotus all on mu pea, nägu hardamus pisareist märg. Üle taeva on maikuse kõnd ja sa tuled kesk rohelist maad. Silmad nägemas imelist tund ja mu okstal varjuse saad. Sinuga üksi olen siis siin. Salaloitse mul susistab suu, ööni, hinges, igatsus, piin. Olen sinuga, Kaljan Lõppu, Aleksander Kool. Selged ning kauged on vähed, selge kui lapse ring.
miks ma küll mõeldagi ennast ei tohi? Mis oleks selge, kui tähed mu kohal? Miks oled õnnetu, küsivad teised. Mis mul siis teha? Tähed ja taevas on, tähed ja taevas. Mina end, inimhing, tähtede all. Inimlaps inimlast kadestab aina. Mind aga teevad kadedaks tähed. Nad on nõnda kaunid. Olla ma tahaksin tähtede seas. Mihail Lermontov. Võtan vastu, mis annad, mis tood, õnn ja valu, kõik minusse mahu. Tule, elu, kuum, kohisev voog. Tule, määratab siin ära. Sergei Vesel. Tõesti peab siis sorima, mis tema sellest teab, mis peitub seal, mis kannatus kui rõõm. Üks kõik on tal, kas on seal öö või rõõm. On homse pärast rahutuma hing, kus eksklema veel pean. Kes on, kes kuuleb ja saab aru minust. Kus on praegu see? Ja endale ma tundun roimarina. Tean, armastan nõnda nagu mina, on kuritöö. Ma tean, kuid mõistan ka, et armastada vähem. Ma ei saa.
see on õhtul, mis kisub mind kaasa. Kuldne keelis on erutav ja tuulekuis kaset jõud kaharu, tõmbab särgida üle peal. Jahtub orv, jahtub hingi ja tamal. Õhtu sinistel hammas tuli, üksik tullus märkab, siis talud aias ei suudnud kuulit. Nii ma eriti selgesti tajun tarka loodselt enda sees, kuidas tahaks olla paju, kelle lausel on kummal külves. Või siis kuu, kui jääst eelumis rabab, ära süüa need jõudnud. Kas sa oled armastada, vastu armitust nõudnud. Sergei Jesseni.
Tahaks saada selleks täheks, näita mets kui tuleheit.
leekida ta ise läheks, seda me noh kaasusi. See on kiinissi. Ja mäletad, kui noored seal Rootsi laadal seda pool nimetab vanamemme. Mina
kaheksa tunni. Oli pool pime. Ta luhatas meid, mida teha. Ta müüs kaupu. Ja tema kookord mul 9 aastat tagasi ütles, et kuule, võtta ometi see klass, usub lapsed, kõik oli siin elus edasi. Ja ma olen seda isegi. Siin oli veel üks mõjutaja, et tuli ka sellel aastal Hans Johan siia klassi. Ehk ma olin tema isa juba õpetanud. See oli ka mulle märk, et no, see peab olema minu klass. Aga 9 aastat on nüüd pikk aeg. Teie vanuses rohkem kui pool. Ühe 90 aastase inimese elust on see üks kümnendik. Päris arvestatav ajaperiood inimeste elus. Ja ma olen ääretud tänulik. Teate, see klassiõpetaja ametel on väga vinge. Mõelge, meil on enamus õpetajad lapse vanematist siia jõudnud. Ehk esimeses klassis tulevad juba tibukesed sulle ümber, oled sõike ka naema ja nii unus on, ollaks üksteisega puhjas ja kohes mängitakse koos ja nii palju vahvaid asju meie klassis. Ma kunagi ei teadu, mis mind seal paras ja kootab. Ükskord läksin, klass on mind ehitatud, kuniga poeks. Kuniga istus keset klassi kõrge troonil ja kõik rollid olid jagatud. Kes leidutas tuud, kes oli sõdalane, kes jätis korda. Kes sehjeldas seal osagi köögi poole ja kõik toimus. Et sellised mängud olid klassides nii loomulikud. Ja üks päev jõudsin see viimane tund. Lähen klassidel üldse lahti. Ta leidis või. Aga Tanna oli jõudu juht. Rollid olid jagatud, kes oli žüriili, kes olid siis osalejad. Poisid esinesid paleti numbritega. Ma teile esitas ooperisoolo, ma ei mäleta täpselt. Iga mul oli see väga vahetud rikas, väga eluterve. Nüüd ma juba kogen oma klassi õpetajana ja tean, et sellised asju ei saa öelda, et vaat nüüd tehke. Aga kui see juba klassis toimub, siis ma loomulikult jätan selle mingi matemaatika või mis iganes harjutamistund paras ja kui tulema, kus sinna ja teist. Et siin nad õpivad ju päris elu, kui nad niisuguseid asju oma vabast tahtes toimutavad. No jah. Ja siis olümpiline mängud. Jätega siis see olümpiline nii samanud. Kui te siis näete neid Kreeka soengutega kaunitada ja neid noormehi liikumas Kreeka natsu tegemas. Vau, see on kõige harmoonilisem aeg valgut koolis. Õpetaja võib nautida 5. klassimad. Ise on füüsiliselt väga harmoonilised. Ja ka meile olnud on sellised väga head. Aga mis siis järgi? 6-7. 8-sel lahka peale. Õnneks Valdorfkooli õpetajal on kõva pagas. Ta teab, mis nüüd tulema hakkab. Võib-olla erinevalt vanematest, kes kakuvad mõnegi karva peast. Seda aega vaadates. Ehk siis 6. klass. Meil oli veel totaalne poiste klass. No kõva kukkeboksi tegi kindlasti. No õpetajate jaoks oli see klass nii või naa keeruline. Alusest ja erinevatel põhjustel. Ja kui siis 7. kõik on järsku nagu maailma nava, nemad on need, kes absoluutselt on kõige targemad, kõike teavad ja tal on igas asjas õigus. Ja siis neid on järsku seal 14 tükki, kelle igal ajal on õigus. Ja siis vaatavad üksteisel otsa, et mis siin siis praegu toimub, kuhu see neil klass kadus. No meil veel juhtus muidugi see, et meil kaduski see klass ära, mis meil olnud. Teate, meil on kokku 26 õpilast klassis on. 15 poissi, 11 tüdrukut. Ja üle 30 õpetaja. No see päris ei pea nii olema, aga kuna meil näiteks juhtumisel on vist 8 tegalise kasvatus õpetaja on selle aja jooksul, siis on see arv nii suureks saanud. Aga 7. klassis oligi ju katastroof sellepärast, et kui meil enne oli poiste klass hangusest teanud, siis me ootasime, et kus need tüdrukud tulema hakkavad. No siis hakkas tulema, mida soovid, seda saad. Ja minu siis tõesti klassi õpetajana ongi see võimalusel kogeda poiste klassi. Põlusid. Tüdrukute klassi põlusid. Ehk siis 7. klass,
kus on teatavasti tüdrukutel kõige mõnusam intriigitsemise aeg, on minu 10 tüdrukut, 5 poissi. Võtab enda. Ja siis ma elasin veel siin kõrval. Jooksevad poissid mulle peale tundi ukse taha. Aitas, et kuule õpetaja, tule nüüd appi. Elisabet ka juba nutab. Mis need naistel viga on? Miks nad ei või normaalselt käituda? Tõepoolest kõik tüdrukud tundsid mulle Diana Maria Kiri siia maailmas geomeetria õpimisega. Alged õpiku vahel, kõik vihkavad mind ja see mind on mis 25 iga. Sest nii nad täpselt kõik ennast tundsid. Absoluutselt kõik. Aga siis me tegime sellist juturingi ja kallistasime ja rääkisime ja tasapisi hakkasime harjuma. Meie jaoks oligi seda uuesti sünd, kui ikkagi klassi kollektiiv niimoodi muutub ja aastal. Aga me elasime selle üle, nagu näete. Ja oh, milline tänu Katnele. Kuulsite, kui ilusesti nad tunnistus sai, mida me lugesid. Ma arvan, et see kooli ajal oli ilusam lugemine, kus kõik lugesid. Ja peaaegu kõik sõnad olid kuulda. Ja see kogemus, mis te meile pakkusite siis selle Anastasia etendusega, mis te ise seal läbi elasite, iike murdsite, aga see ei ole teid ehitanud terveks eluks. See toetab vähendatud. Ja siis klassiõpetaja teekonna on muidugi see kõige magusam osa, kui ka lõpuks jõuad ära oodata selle klassiga, see küll päris nii ei läinud. Õpetajatega on siia maani suured küsimärgid üleval, et kus see oma elu on ja kus see õppimine on. Aga kõik on õnnelikult, näete, et nad ei pidad eksame ikka tegema. Nad teavad, kuidas see elus kuhu sihtuda ja millega hakkama saada. Ei ole ole sinne klassi selle eksame tegema. Ja kuulge, nad saavad koolidesse eskustega, aga see on ju nende trump. Aga siis loomult klassiõpetaja teab, et nüüd see rööviku igab. See on natuke kestav, aga üldiselt hakkab läbi saama. Ja ikka natuke ma näha meil liigika ja need on millise ilusid tegelikult siit väga on. Ja millise sisuga nad on. Et see on kindlitus. Selle pärast tasub seda õpetaja tööd teha. Ja see 9 aastat. Just nimelt elada teie kõrval, olla teile saateks. Selle eluperioodil, kus me pisikesest põnnist, meil on õrna aimu, kui pikaks te kasvate, kui te laiaks te kasvate, missuguseks teie hääl muutub. Ja nüüd kõike seda kaasa elad õpetada. Vaate, siis ongi vahel niimoodi, et te saate nii oma lapseks, siis te tahaks nii, et ma käituks korralikult ja õpiks, kui on vaja ja siis ajab vihaseks küll, kui ta ei tees. Ma neid ei õnnestu päevad, kui ma peaksid. Annasid seda oma jooma. Ma olin päris pidema. Paratamatult loomsin liikuid. Ma olen ka üle elatikas, kui selles süsin. Aga mina olen tegelikult üks super klass. Ma olen kogu aeg selle tundnud algusest peale. See on minu klass. Sest see ei tule juhuselt. See on minu klass. Ma nüüd muidugi pidasin selle kõne peast, siis selle viimase osa ma töötasin enne siia üles. Olen väga tähendud teile noored, et olen saanud olla teile saatjaks sellele erilisemal perioodil teile elus. Tänan südamest, iga usaldushetke eest, mil olete mind valinud oma usaldusisikuks ja rääkinud mulle oma uuest või probleemist. Tänan iga jagatud rõõmu hetke või nalja eest, mis teie elus on toiminud ja mida olete minuga jaganud. Mõni teist on jäänud rohkem vaatajaks ja mind nii-öelda kõigi eemalt aksepteerinud. Aitäh selle kest! Oleme erinevad ja käitumegi erinevad. Jään erinevad jäänud. Üle põhjalt hoidma ja teie edasises teekonnas alati huvituma. Ehk siis kirjutage, jäämistage, helistage, tule külla. Olen teie jaoks olemas. Selle kohustus, siis kui tulu tuleb, siis teke. Öösel võite sõnumid saatama telefonile jaoks, aga sõnumid sõnumid kodumeeva. Jagage või kurke, küsige nõu või kiruge, keda parasjagu mõel kirudab.
vastu võeta. Ja laulule. Ja suur, suur, suur tänu teile kõikide kogemuse eest. Me pole juhuslikul kokku saanud. Vaid meil on olnud vaja vastastikku üksteiselt mida teha. Lõpetuseks, mida ma oled ise on arvanud sellest teekonnast ja ajast. Rohkem viimasest ajast, kui just see klassi kollektiiv siin on. Ma nimesid ei ütle, ise tunnete ära, mis te kirja olete pannud. Minu elus hakkas Valdor pedagoogika juba lasteaiast saati. Enne lasteaeda minekul ei mäletama midagi. Aga peale lasteaeda minekut sain tuttavaks heade sõpradega. Olen nendega siia maani sõber. Mulle meeldis väga draama ja eriti see, et palju rohkem tegelesime sellega kui teiste kooli asjadega. Ning kõik võtsid seda väga tõsiselt. Ma arvan, et see aeg meeldis kõigile. Ja minu arvates muutis see meie klassi, sest kõik hakkasid oma vahel paremini läbi saama. Väga ägedasti tuli see välja ja kõigile väga ka meeldis. Ning see oli tore. Kurb oli minu arust see, et me ei saanud seda etendust ise valida, sest see peaks olema osa sellest kõigest. Õpetaja tähed. Sellel aastal siis muidu nemad oli jälle meeldud, aga meie kooli ajalugu väga mitmel mool teinud. Noh, on olnud sellised kurikuulsaid lugusid ja niimoodi neid juhtumeid ka päris palju, aga nad on ka väga vingest, väga positiivsest küljest siin mõtlatusi teinud. Et nemad nõudsid seda, et kui tuleb õpetajate päev, siis nemad enne õpetaja ametit vastu ei võta, kui nad on vande olnud. Ja selle vande nad siis panime ise kokku ja seda nad kogu koolides tegid ja kinnitasid oma ametiga. See on mul kutsel paperil alles ja praegu siin, aga kui kooli kokku tulek on, siis saad siin meil. Õpetajate päev oli väga tore ja meelde jääb. Ma sain kogeda seda, kuidas on seista klassi ees nii, et kõik loodavad sinu suust midagi takka kuulda. Aga tegelikult sul ei ole midagi takka. Sain ka kogeda seda, kuidas mõned õpilased üritavad iga hinna eest õpetajale käruge. Ma loodan, et ma väga õnge ei läinud. Ja sellel aastal me käisime siis aasta alguses Rammusaarel. Oli aastat alustamast. Mulle meeldis kogu selle väljasõidu puhul kõige rohkem see, et terve aja jooksul olnud ühtegi käsku ega keeldu. Kõik see kaulikud kuldeda teha midagi olemas. Mäletik, aidatik ja kõik sujus kuidagi sellest. Saar ise oli tohutult kaunis. Mõnus merelõhnaline puhas rõhk, ilusad samblikega kaetud väljad, männimetsalukad. Ööbimistingimused olid oodatust palju lõksuslikumad. Tegevus tagus. Väga lõbus oli mände likvideerida või katkise tuletorni otsas tuurnida. Seal tekis ka korraga päris kõhe tunne. Alguses tundus küll, et mis on siis ikka konin edasi, kuid ühel hetkel allu vaadates sain aru. Et olen juba päris kõik. Ja teatavasti olnud pedagoogika juurde käinud ka temperamentidega arvestamine. Ja igasuguses jutus peegelduvad need temperamentid ka hästi välja. 9. klassi kooliaasta alguses käisime suurem osa klassiga Rammusaarel. Ainult need said kaasa tulla, kellel olid kõik koolitööd tehtud. Kokkuvõtteks ütleksin, et oli tegelikult päris tore. Mõned osad sellest reisist tundusid küll rohkem nagu karistusel. Kui preemia, nagu näiteks mängida minu lõikana. Kuid õnneks ei teinud me sellist tööd üldse kaugel, ega mitte üldse palju. Nii et enamus ajast tundus see ikkagi nagu väike kohtus. Ma küll kujutan ette, et mõnd
mõndade jaoks võis see päris nõme olla, kellel telefon ära võeti ja pärast seda kohe kätte ei saanud. Mõned tuutus nii, et see lapsevane, kelle kätte ma telefonid andsin, unustas vastu tulles need koju. Ja teate, kuidas su telefon on. Täna ka ilmselt üks kolmandat kätt varas, aga üles kustinud telefon kogu kolme. Siis oli teili võimalus olla selle lasma lüüti, eks ole? Mulle tihti peale ei teendi kooli üritused, aga seda ilmselt sellepärast, et olen lihtsalt naiske mugav. Samas oli põnev nii tõsist rolli mängida väiksemat ees ja isegi tuli lukkuse tunne, mitte egoistlik. See oli vahepeal väga kahtlane olla. Näiteks siis, kui me seisime nii-öelda ruudus ja üks mu kättest külmus ära tõrvikult hoides. Üldsid üli aeglaselt seda tõrvikult teise kätte anda, et keegi ei märkaks. Ma kord hinda, miks ma ei tahtnud, et keegi märkaks. Aga väga tore oli hiljem kuulda, et me täitsime oma rüütri rolli hästi ja et inimesed võtsid meid tõsiselt. See oli mulle väga oluline. Laterna pidu ise sel korral oli tegelikult esimest korda nauditav ja tekitas sooja tunde. Varasemalt ei saanud ma sellest üritusest aru. Tundus, nagu ma raiskan lihtsalt aega. Me väga vabandame, et me inglise keele tunni üle lasime. Oleme juba 9. aastat siin koolis ja mõtlesime, et selle aja jooksul võiks ühe korra selle ära proovida. Saame aru, et see ei olnud õige tegu. Ei isegi kahetsin. Palun ära tule väga kuuli. See oli siiski esimene ja kohe kindlasti viimane kord. Ja veel üks 9. klassi. Kõik, Rootsi laad. Alati on olnud need suured ja targad 9. kellel on au olnud minna, Rootsi, sobiti siia hindajumilla. Nüüd, kui mina seda teha sain, ei olnud üldse see, mis ma ootasin. See päev, kui me müüsin, oli nii närviline ja pidi kiirustama. Mõni ja ise oli muidu päris tore, aga laevaselt oli muidugi tore. Rootsi reis oli väga tore. Minu arust oli see hea puhkus kooliõppis, kuigi samas seal väga puhata ei saanud. Kuna oli laat ja palju tegemist, kuna oli ka slaat ja palju tegemist, või siis lihtsalt klassipaaslaste kaeda võtta. Laadal läks päris hästi, rooslased on toredad ja avatud suhtena. Sai kindlasti hea keelepraktika. Meie klass võiks küll vähem vinguda ja olla rahul sellega, mis on, ja lihtsalt rohkem hetkes elada. Muidu on täitsa toredad inimesed. Mulle meeldisid väga vanemad ja õpetajad, kes kaasas olid. Nad isegi ei karjunud kordi ja võtsid kõike, kui ta tera võib. Ma ei tea, kas nad tegid enne reisi mingi mediteerimiseks. Aga kõik oli väga super. Aitäh! Ja siis õnneks käisime me Peterburis. Peterburi reis võiks öelda, oli just lahedamates klassi reisidest, kus ma käinud olen. Võimalik, et ma mõtlen pärast iga klassi reisid nii, sest siis on värsked emotsioonid, aga see nüüd tõesti lahe. Minu arust oli see lihtsalt nii tore kogus reis. Ermitaž oli õudselt huvitav. Ma olin alguses veendunud, et mul hakkab seal iga või väsin ära. Aga tuli välja, et see oli üks paljaid asju, mida me seal üldse tegime. Ja mis mõtteid siis siin enne lõpetamist on? Ning kuigi mul on kerge hirm mõelda tuleviku peale, ei pääsema sellest. Selline lause. Nüüd peaks hakkama rääkima sellest, milline oli mu elu enne lõpuaktust, ehk minevikust, ja milline saab ma elu olema pärast lõpuaktust, ehk tulevik. No varem oli alati kõik üpriski selge. 9. põhikooli, siis keskkooli ja saab loodetavasti edasi veel põhikooli.
kui ma olen kohe edasi liikumas järgmisesse etappi, on kõik veelgi segasem, kui ei alles varem. Siia ma olin kõik kindel ja ette antud. Olgu see siis õppimine või edasise plaan. Kool andis meie õppimisel tunniplaani ning tegevuse pooleks päevaks ja õhtuks. Kuid edasis ma ei ole. Kuhu ma lähen, kuidas saab kõik olema? Kas ma saan ikka hakkama? Ma arvan, et mõnes mõttes on natuke kurb, et me ei saanud oma viimaseid kuid koos kõike. Vähemalt minu jaoks. Võib-olla see õppimise osa pole tõesti see tähtis osa ma enda jaoks. Nagu heas mõttes. Aga see seltskonna osa on see, mida ma igatsema jään. Sest uues koolis ei saa ma nende uute inimestega nii kaua kokku kasvada, kui saan siin praeguse klassiga. Kool ja klass on tahes tahtmata minu elus suurt rolli mänginud. Nende 9 aasta jooksul olen ma tohutult kasvanud ja arenenud. Seda muidugi mitte ainult tänu koolile. Olen olnud roosade retuuside, rihulise särgi ja kandiliste prillidega algklassides. Ennast täis ülde, kuid ebakindel 6. klassis. Eksinud ja kuulub hirvelt ja 7. ja nüüd endaga rahu ja õnnelik 9. Kui see ei ole saavutus, siis ma ei tea, mis on. Meie klassis on aastate jooksul käinud 26 inimest. Last, täiesti erinevalt isiksus. Ja ma arvan, et ma olen saanud igal tööle midagi õppida. Igapäevaselt samad inimestega ühes ruumis õppimises on midagi sellist, mis lausa vägisi kõik need inimesed tohutud kallimestega. Mul on tunne, et ma tahan alatiseks neid enda ellu. Ja ma soovin neile imemist tulevikku. Põnev on ka. Mis neist kõigist saab? Minu elu peale lõpuaktust kõik ei muutu, kuid tekib tunne, et üks suur etapp on läbitud ning saan elu ka edasi. Olen käinud 6 aastat Arvula Valgakoolis ning nende aastate jooksul on palju juhtunud. Meil on olnud väga palju väljasõite ja üritusi. Paljud on meiega siis läinud ja paljud juurde tulnud. On olnud väga palju toredaid lõpusaid ning isegi raskeid hetki. Vahel tundub, kui kiiresti on elu möödunud, eriti viimane aasta. Kuna pooli aastat möödus koduõttel, see ilmselt oli väga ilmus aeg, kuna tundub, et pooli aastat. Nüüd see pole lõpp, on algus. See on algus minu pikale elu teelane. Need otsused, mida ma teen, need koolid, kuhu ma lähen pärast lõppuaktust, kujundavad minu teelane. Terve elu olen juba enda otsustega kujundanud oma tulevikku, kuid nüüd on see aeg, kus hakkan ise seisuma ning ise vastuta oma otsuste ja valikute eest. Tean juba, et lõpuaktus tuleb eriline meeldine. Loodan, et luuletuse lugemine sassi ei lähe. Kui loon oma luuletuse hästi ära, siis ei saa midagi mõõta kaalesti. Klass on üsna lähedaseks saanud ning tean, et peale põhikooli suhtem vähemalt 1/2 klassiga üsna kiinud. Mõndadega sellepärast, et nad on imelised sõbrad ja mõndadega sellepärast, et nad elavad üsna järgi. Arvan, et üsna paljud teised suhtlevad meie klassist edasi, sest nagu koolis näha, on nad väga lähedased. Olen meeletud häid kogemusi saanud saad koolis. Ning olen kindel, et jääb neid aegu igatsema. Suur tööd, uusi kogemusi, suhted ning uusi sõpru olnud leids. Tean, et kõik klassi kaaslased saavad elus hakkama. Ja tahaks juba tuleviku ette näha. Kõigi kogemusi ja nende teekondi on vaatajad.
on kogu aeg toetanud, kogu aeg võtnud osa koormast kanda, kui ma ise seda ei ole jaksanud. Ja see on, mis mulle kindluse ja julguse tõesti lõpul minna, sest ideaalis peaks kassi õpetaja ise võimalikult palju tunde andma. Aga mulle on see võimalik, aga tänu mulle imelistele inimestele, kes siin koolis on töötanud, kelle on juba nii palju kokemusi, kes julgevad neid noori vaadata just sellistena, nagu nad on, lasta neil kasvada selleks taimeks. Ja see noored tegelikult on seemest taimekesena tulnud ja ei lähe teile kolleegid. Tasaga.
meile anda kaasama need soovid, sest meie ühine tee on olnud täis kõik, algas juba kuuendas klassis. Ma loodan, et teie unistustele on määratud käidena. Aga nagu lind ei lenda isemesest, nii peab ka soovide täitmiseks veel vaja. Mina soovin, et tegiksite ise enda eest teisu. Pidama kinni lubadustest ja vähendama keerulisi olukordi ning selle juures jääma ausaks, hoolivaks ja objektiivseks. Julgen arvata, et mõnigi teist leiab edaspidigi, näiteks oma koolipäeval või jõulupäeval, tee meie väikesesse kooli, sest on siit midagi olulist kaasa saada. Õpetajad ei ole teie vaenmised ega vihkadid. Teite palju viite ja sööde torti, siis on mida edaspidi meenutada. Parimate soovid edaspidiseks õpetama. Aga
siis väga toredasti tegite kõike kaasa. Kui ma siin teid kõike eraldi vaatan, siis mul on lihtsalt tore teiega on ime hea rääkida, ükskõik milles. Ja lihtsalt olete väga head vestlejad. Eriti ufodest ja ja muudest sellistest ma ütleme hindi asjadest ja sellistest olukordadest ja ja siis niimoodi erinevad, kui te siin jääksest kõik koos olete alati ma olen imetlenud seda, kuidas Vaikol täiesti kindlas lõpuni ära õppis ma ei tea, et seda siis natukene vähem tunnimised kogu aeg oli õppinud täiega super tugivõis, kuidas Helena Maria kogu aeg ütles õpeta võiks ikka õpetada ka et see peab kuidagi teistmoodi olema see õpetus, siis kuidas ja mingi eriline suhe on meil uudsega see on tõeliselt nii, sest et meil oli kunagi oli siin klassis kaks Kasparit ja siis ühte ma ütlesin ühele Kaspar ja teisele ütlesin uudits ja siis uudits oli väga pahane, miks siis tema uudits on kui tema on Kaspar ja hakkas ütlema Kaspar 1 ega 2 ja kuidagi see uudits tundus niisugune mõbeline hea ja näed, isegi laulu sisse lõpuks vandi et see oli selline ja nüüd siis kuulati, siis saate nüüd tähelepanema, mida suuri on igatahes Kaspar oli aega, kui ütlen juures, et laistuse poolt ta ei õppinud kaua aega, siis õppis kähku välja kõik ära, siis jälle kaua aega, siis jälle võib kõik asjad ilusesti ära, nii et Kaspar on nagu ja sellisena meeldi ja kui Tarko Tarand ennast hakkasin juba peale, siis no Aitsats on niisugune repi vend ja selle tõttu on kuidagi asjad sellised intiimsemad, sest perede kaugud kuidagi kui jällegi atsin kui niisugune laiskusoo peale sai emale ja isale helistatud et kui on aadatud ja poiss jällegi kas tõmbab sirgi ja poiss on kui poiss sai perega hakka ja muidugi vihkriga on nagu keerulise vihkrist ma oskan ütleda, et ma mäletan kui ta kõige rohkem on vihkrist mui meelde see, kuidas ta seal kogu aeg kaksus natukene tunnis midagi muud teha, see on tunni asi aga kuidas ta elmutus ajal hüppe tegi see käär hüppes oli lihtsalt vahustavalt kore siis Adele ka alati õppis väga palju õppis ja kui Adele võis palju rääkida sellest, mis on kui palju ta ära kõik asjad see lõpuks tehtud ja hästi tehtud aga Adele oli muusikakool kõrval nii, et väga hulli tõrub Elisabeth tulis ainuks ikkutas ühele poole teisele poole ja kui siis küsin Elisabethi käest, et noh, räägime, küsin tema käest, et mis ma siis ja ma kuulen, ma saan aru, ma kõik on küsin, mis ma Elisabeth rääkisin aga ikkagi Elisabeth oli väga tugis, et lõpuks on lõpuks kõik läheb hästi Helena suo no küll on hea venekeele osta, venekeele soolikas oli sees. Sa niivõrd hästi haarad sellest, saab aru, aga sul on tarvis. Noh, pead ise ma jääb sellest rääkida. Sa pole asjad ära veel, siis kohe saab seda hakkama. Noh, kes nad on üks niisugune näitleja meil seal nurga peal ja venekeel niivõrd hästi võib osata, no kuule, et sa sinul on sama asi. Õigeks ajas asjad tehtud väga hea venekeele võimalus on sinul. Nii et eriline käs ja siis on siin nurga peal, kui ei koindu tutus. No üks on päris niimoodi, et meil läks niisuguseks kaplemiseks, et minu ema teab ja kuidas meid asjad siis tegelikult on. Aga ikkagi Mariliis oskab venekeelt väga hästi, seda, et sa kirjutad natukene grammatikaga veel tegelesi. Ja Mariliis on väga hea vestleja. Suurepärane ja mis kõige rohkem mulle meeldib, ma olen ennast venekeel õpetanud nii kõvasti vene kultuuri sisse viinud, et Mariliis on mul alati ütlenud, et jah, kui ma ütlen, et vene kultuur on väga sügav ja väga mitmekülne, siis Mariliisi poolt tuleb alati jah, seda on nii tore tunda. No Diana Maria on asjad inimesena vähe keeles. Et see on sama moodi, et Diana Maria jällegi, mis siin iganes olnud on, siis mina võtan ennendust väga emaga ja asjad jällegi laaguvad ja lõpuks
ja Anna-Mariel on sama asi, et väga hästi võid sina osata, et kuidas võiskud oskati väga hästi vene keelt. Ma loodan, et Jürg on nüüd juba päris hästi vene keelt. Ja siis on mul Indi, Indikene. Ma tulin kogere Indiga siin, kõik need avastad püüdis niimoodi selle vene keelega hakkama saada ja mis siis ikka lõpuks ilmin on tähed selgeks. Ja viimased asjad tegid ikka ära. Nii et ikki on täiesti selle vene keelega, nii et kõik on ausalt tehtud asjad. Siis siin on kui midagi mõttesin, et ma ei hakka päris Lilli praegust siia tuuma. Parem räägime natuke tulevikust ja nimelikust, et te olete praegu on teil esimene lõikus, siis toimumis esimene lõikus teie elus. Kätte kõigepealt külmatakse, siis Lilli kasvab, teil on hästi suur tuki. Siin olete saanud selle tore ja esimene lõikus on praegu siis teid kõikide juba kantevahe käes. Mina soovin teile, et mitte miski asi siin ei tule ainult suure rääkides. Alati tuleb käed nende panema, alati tuleb teha, alati tuleb hästi olema seda poolt võinud. Et siis läheb teil hästi, sest te olete väga hea rääkida. Aga tulevik, praegu olete just see, oleme selles hetkes, tulevik on ees, minevik on taga. Ja ma tõin teile ühed nukesed, millest mineviku võite suur pista, aga tulevik on selles asjas sees.